Karbi po pen. Kardom. Kardom. Kardom, Karbi Anglong Live kelang atum don. Pini ilitum puthot studio along kachopha pon ke ilitum movie kimi atum aphansi puthot chopha ponlo. Alangli ke kaprek kaprek adim along ta interview ke alangli chipidun bomlo. Sitame ilitum Karbi Anglong Live along ke vangvepin lang, lasi alangliphan sitame ilitum man pen chipi pon ingtung, lasi ilitum Karbi po pen alangliphan man chipilo lapen alangliphan studio along chophalo. Studio along chopha thepi abang ke lalo, alangli akai journey, alangli non helang keso pen sitame alangli appendix keso pen sitame alangli chepajoklo, pen alangli keso sitame ilitum birta endun longle. Lasi non alangli me muchotlo pu alangli non ke hem si chedolo. Si alangliphan ilitum arnam ahirjume pajirlo, so si alangli song kangtui palidunji a-ok apran sitame mesenji aphan kaike dan ilitum arnam ahirjume pajirdunlo. Pen ilitum artist atum aphan jasemet studio along chopha abang ke alanglitum aphan ta kachingthur kangthur ponlo. Pen alanglitum akai lamu ta ilitum Karbi Anglong Live kelang atum aphan ta pachini ponlo. Lapen ke man pen chipi sroilo. Lapen movie kimi atum aphan jasemet ilitum lasi chopha ponlo. Lasi pini nelitum a-studio along ilitum ali sarpi man pen nangchetongdun ke ilitum Lunlam Temo along sitame Karbi akhei aphan kachepaduk abangphilo alangli sitame. Jutang Jubat Nim Rokom KCS along sitame klem chepaduk abangphilo. Lapen ke Karbi Film Society aphan ta alangli ta contribution dolo kaike mata. Lapen ke so-arlo pusitame alangli rong pen vang pen dak Diphu rongsopi nangdo pen alangli penang an amena status sitame alangli cheparjaplo, amena aphan isi identity cheselamlo alangli sitame. Lasi Hunmili Teronpi alangli nelitum studio along nangchopha pen nangli apor nangchipidun thekpon alangliphan ke-opi pajirlo. Tangte nelitum Karbi Anglong Live kelang atum aphan nangli ahin pen intro chipi non, nangli sarpi sarbura, nangli rong nama, nangli mahang thek adim, nangli schooling angton pen nangchethandun non. Te kardom, Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan ta neli ahin pen kardom pajir-iklo. Neli mahang thek adim lake Langlokso. Neli mahang thek lek abang he. Langlokso lo, pen non an abang ke dak Diphu si dolo he. Anparke neli pai, neli po amen abang ke Sarthe Teron lo, lapen neli pai amen abang ke Omphu Rongpipi. Do-iklang bo. Do-iklang. Non abang ke juan la. Juan la. Non abang ke ingtang kringkrang la. Schooling ke? Schooling neli Tarabasa. Oh. Hala Jengrongpi school along he. Oh. Haladak. Hadak pensi matric toklo, anparke dak Diphu si la higher secondary degree ke dak si charlilo. Oh. Diphu lo. Ilitum nihang nijang Karbi Anglong pen ke paphihup ke Langlokso havar ta isi lo. Kalang lo. Borpung Tarapung ta isi lo. Lapen lapu Hamren pen ha Umkirmi ta hop kaprek kaprek adim an ke. Ilitum non puta paphihup asonsi chetheklong. Sitame halaso atok pen sitame alangli rong atok, inglong atok, alanglitum inglong si do. Inglong. Inglong arlok do Karbi arat atum. Si haladak pen vangsi Diphu rongsopi nang dak degree nangchepa-undunsi pini alangli amen, amena amen lo. Lapen nongme abang api apo atum aphan ta chevanlo, lapen hadak arat atum aphan, Langlokso arat atum aphan. Nangliphan ke la Langlokso riso ejang dong ke nangliphan ke kaita isi inspiration po. Athema Langlokso pirthe pen nangli dak vang pen pini nangli sitame di. Koson ne chinine la abang ke. Haladak pen pitong nangmathane. Oh, lalo. Koson lo nangli bihek pen nong chematha ma je mo arnisi neli ta, neliphan nangchinine ingrat atum. Hunmili pulote, Hunmili ke amen dopik. Kalang. Hunmili Hansepi do. Nangli mata Hunmili lo. Hunmili amen atum an ke Raje Bolon ta do. Lapen theksoi ta theksoi. Hunmili amen atum an ke. Koson son. Malin atum ta theksoi. Hunmili atum ta theksoi. Neli ke kethek ave he. Sitame nangliphan koson lo nangli bihek pen nong chematha ma mo arnisi neliphan nangchinine, neli ta me identity do nangji, neli sitame independent di. Lason chematha ma aphrang pen si aim do ma nangli? Neli halaso bihek ahut ke lapu-an ke neli ning hanghe, sitame hedi, kekan abang ning hangpik. Hasot pen ta school life ahut pen ta he. Mane program along konane konane lason longlo pulote mane kekandun ining hangpik. Ining hangpik amat sing ke lapu dunbom la he, program along sitame dunbom dunbom pen aphi an ke ladak ka dance Karbi Anglong dance along nangchepatedun jalo. Dak nangchepatedun ma dak pen hala sir Katharson sir abang he. Shooting ning hang ma pu jalo nangkepu. Ning hang ma pu jalo ma. Tum ne abang ta hem charju lo he. Hem charjulo, amatsi ke aphi ako la, Lipson Hanse pu, Nick Motion pusi pupu. Chinilo kadokave ta. Halabang shooting ako, album shooting aphan ako nanghangthu jalo. Nanghangthu amat, pai atum ta ma aphi ke shooting donnoi pu jalo he. Shooting donnoi pulo amat laso shooting dun pensi ke aphi, klemdunbomlo ako Ser Production along ako nanghangthulo, aphi ke ning hangthudetlo shooting ta he. Oh. Lason jalo. Non aphi abang ke klemdun. Koson la, shooting esek ta kesung keboi abang ke pipilo nang. Jasemet so-arlo atum ke face nang nang. Kesung keboi, mane shooting, lalo kesung so-arlo atum kesung nang ke mane public atum ajahak atum abang ke mane akeheno ta nangmathadet titi. Mane neliphan pu kalile he, kadokave atum ta mane ajahak atum mane shooting lo pulote athe, pinso pen loksi shooting lo mati di. Pinso atum sitame arloso pen shooting po, jo lason mane chelar voilo mati, actor, actress atum chelar voilo mati. Shooting atum le meme pu lason kache-face nang na dodolo. Along pen ke he. Tame, iri redet titilo angbong ke iri bup le he. Ingdeng si mane lahai kacharju selet na kacharju kangtung te neli, iri bup ta dolo. Amat ako non aphi non hetjong keklemthu. Hala Jirpi Marli lahai abang ke mane so-arlo tet apoi pu amat ako labang klemthulo he. So klemthudet pen ako ijir, mane nephan ta ako klemoi klemoi pu inut banghini atum so nangputhu jalo. Kaprang mane klemtangdet le pu jalo he. Amat ako la ijir cheklemdunthulo. Oh. Ahok lo neli Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan ta chinipon kangtung abang lalo. Ilitum film society along det le lam kelamphong kedo lapuson kali. Kali. Rong angbong ta dolo, riso ejang atum, tomo pulote lake. Aso journey ke dolo. Mame jume junu ta dopo, nangpudun abang comments ta kaita negative ta dopo. Sorsar abang ta dopo, eru abang ta dopo. Sir, laso film society along loksi film society lutdunlo pule, artist lutdunlo pule, nangli heno lapji ba anuttin ta henoji lason ke kali. Kalang, kalang lake. Athema film society along ta keme abangphu atum bangphi atum do ajoine si pini Karbi Lam Arjan sitame la-an angdeng nanglelo. Lapen ke alanglitum keklem dam sitame mesen. Lasi ilitum Lam Arjan dokoksi ilitum akhei sitame, lam aki sitame ilitum Lam Arjan along paklangpon longlo. Kalanglo. Tomo do-an ta dak ilitum herekpon longlo. Dak pen sitame ilitum penang an charlipon long. Lasi la film society along kelutdunlo pulote anuttin artist si heno lapji lapuson ke kali. Kali. Politics along ta keme abangphu atum ta do, keheno abangphu ta do. Rong angbong ta lason mati. Rong angbong ta arong tin ke anuttin ta melap le. Melap le. Hadak ta mame ke lam kelamphong kedo atum ta dopo. Lasi film artist atum aphan, ke-troll tap, memes kaselamdun tap abang ke ilitum, ingtong si kemelo. Athema anuttin, kechelangdun emek prekjek pu aling kali. Labangso kematha kelindun akenangsot. Kalang. Lasi ahok lo nanglitum ke neta so-arlo atum ke labangso, male dominated area along, voreng ava anghoi punon. Mate film line punon. As an artist di. Lahai kesung keboi ke dolo. Dolo. Lasi nangli det dolo, penang an atum kesung, son dolo. Penang an atum ke. Te dak ilitum, hobbies alam le chethan nang. Nangli hobbies along kopi pilo? Ning kehang jasemet han an ketun ning dok ma? Han an ketun ning dok, ning dokpik han an. Nangli favorite dish ke pilo? Favorite ke neli ke la an tame lason he kimung nangpo, anparke. Oh, traditional dish. Traditional nangpo, anparke han hai ta neli lason jangthu lahai cho-e mati. Oh. La ki-up han, la kalangdang lason loksi ning ha. Oh, lasi nangli arje abang kaita glow isi do. Jangthu han cho, spicy han cho-ver atum ke, skin ke ne-o mati di. Oh, oh. Spicy ke neli kechon-edet ke. Oh, lalo. Te, pi ri angbong ke kopi color lo nangli ning dok? Color, ekdom colorful do ning dok ma, mate black, white, red, pi color lo? Neli ke red ke ne ning dokpik. Oh, red. Red ne ning dokpik lapente ke, mane, pink color he. Pink color bisi neli along pink color si ong. Oh, ta normally red ta ning dok. Red ta ne ning dok. Sitame mane pura ning kehang pulote pink si ning hang hang tete. Oh. Karbi Anglong angbong kejui ke, kelang menei, nangli ning kangsamnei konatlo? Non mat ke mane ke ining kangsam la waterfalls he. Lahai abang mane ining samu kejui dam kelang dam tame, Langvoku, punoi Biloghat, anparke, koson miyong te? Kangthilangso, Kangthilangso, Siloni han, oh, Kangthilangso, la, langmesen, lahai along tame ma kejui dam ini. Ne, kosonlo, kagorom ahut, kaphang-ok ahut setame, Langroi along kejui dam mesen titik mati de. Oh, lason ba destination bang ningdok. Ningdok Langroi along ba. Politician angbong ma aphan lo, ning kangsamnai figure, political figure, mate as a leader di. Ma aphan lo ning kachingsam dodun mati, ma aphan lo. Ni political arleng itheng angbong pen he. Oh, mane, rat asai klem chepaduk mate as a figure, public figure ma aphan lo, ne kelang ning ingsam. Alam so de. Oh. Komat lo pu nangpo. Oh. Aning oilak je mati. Oh, ta pupe de chok. Mo ingthan pon na. Jo. Hala. Ade lamarjan angbong ke ma aphan lo ning. Lamarjan angbong pen. Pinso angbong. Pinso angbong pen de. Ilitum society along. Ilitum Karbi Film Society along he. Pinso angbong pen ining kangsamnai pati non het jong aphrang alangli klem pen ako othupo. Ako non het jong keklang do mati di hala Simli ra Pirbi. No. Arni Kimi Production along si thekpon longji lake he. Simli ra Pirbi hala Rupjili pen si shooting Alva Teron po. Oh. Alangliphan neli ningdokpik. And actress angbong ke, nangli mate actress lo? Actress angbong pen ke senior pen pulote Hewali Teronpi. Oh, nangli favorite lo. Favorite. Lamarjan pen nangli favorite pilo, Karbi lamarjan? Karbi lamarjan pen. Neli ning kedoknai pulote lata aphrang lo he. Aphrang ahut lo hala, pilo pupo ke Malong Monjir. Oh. Malong Monjir pen non het jong la non sulibom ke la nanglitum a-film ta neli ningdok. Parlin Parlo. Parlin Parlo. Ade comedy he. Ekdom phong ladak Galaxy along lake. Pen ladak ke paklang odo he. Langdon ekdom kangnek don pokso lap lo. Nanglitum cheparjan ekdom reality ason si paklang lo mati. Ama ekdom kangnek don po mat lo. Oh. Oh, la, la, la. Ante Bollywood an damthu la nang, Bollywood ke ma la favorite actor? Favorite actor ke neke Akshay Kumar hala. Akshay Kumar, Akshay Kumar. Khiladi ka khiladi. Anke actress ke? Hala actress abang hala Shilpa Shetty. Non anta figure ke top pick lang mati lake. Lalo la na evergreen. Evergreen alang sitame. Te international langdam ma, ma aphan lo? International he? Oh. Lake neli malan langle. Langle, di. Ante, Bollywood si lang chot tete. Bollywood along singer ke ma lo? Ning. Singer ke Arijit Singh aphan ningdokpik. Ante female ke? Female abang ke Shreya Ghoshal aphan he. Oh, Shreya Ghoshal. Laso alun ajutpik. So-arlo pen Karbi lunsepi. Karbi lunsepi. Karbi lunsepi ke senior pen pute Rubina lo, anparke non la junior pulote Nitu, Kangsa, latum aphan ining. Te male ke, male version ke? Male abang ke Prem lo, anparke Sonjit Ronghang, latum banghini aphan ke, mane in asi he, ining dokpik. Politics nangli ning dok ma? Politics ke neli lapu-an ining hang he. Sitame bang bang pupu po jongsi youth atum kaike mata cherok tong nangji, awareness do nangji pulote, alanglitum politics A to Z chinidun nangji. Politics PPC non di. Halaso ahut abang neli ta dundun he. Sitame, mane nening lapu-an hanghe pajat he. Lason te jalo. Kosonlo chu kedamtang la PGR, VGR alam ke aphuthak nangli chesongdunlo? Chesongdunlo neli ta. Chesongdun nangkoklo athe ili methang Karbi aphan kachinghon duk mati, ining dukdet, ining dukdet mati areng keso ko-an ne ekdom, Facebook along hai ta mane theklonglo, phodundedet pusitame hala kephodun atum aphan kejinso duk mati. Amatsi neli ta ekdom mane kachesongdunlo, thekthedet pusitame, mon an ke pajat he. Chorolo. Ilitum news channel angbong. Non nelitum channel along le nangli vang pule nangliphan nangkarju pu kali. Kalang, sa kalang. Channel angbong, nangli ning chethe channel ke ma lo? Non mat, neli ning chethe ke KAT News ta, aphrang pen non pu-an ta mane, klang parim param tho pu ta avepin lang mati di. KAT News ta pen nanglitum a channel mat ta lo. Nanglitum la ba, la hini lo bon. Hini lo. Non mat ke. Mane kadokave channel ha ining dokde pu abang pudamde he. So aphan ta ining dok, tame keklang dong neli kelang ver pote he. La hini channel si neli langbom. Aphrang neli ta klemdunlo, news anchor klemdunlo manthe ladak ke Hills. Hills along he. Haladak. Karbi Hills. Karbi Hills neli si pini chenglo anchor abang ke. Founder lo nang. Founder lo. Non abang ke klemkledet la he, kaprek asai klem rong masi. Nangli matha ma ilitum a channel Karbi Anglong sitame non ke portal news lo, lapen cable news dodet pen. Ilitum akhei aphan penang an isi contribution dolo pusi nangli matha ma? Lasonsi mathatha non abangke. Penang an athema kachinine adim ta ilitum chinidamlo. Henlo he lasi la news kedo pen mane aphrang ke la news pen kompik mati. Oh, kalang, kalang. Kompik an aphrang ke KAT News aphansi mane akhalok, akhalok titilo mati di. Non abangke nanglitum ta dolo pen kaprek kaprek atum ta dolo. Amatsi non abangke nani chinidunde pin adim, adim anta mane chinidun lap theklong lap titilo mati. Amatsi ining laba ining chethe dodolo kaita. Te ilitum la so-arlo atum, jasemet so-arlo atum ke Diphu rongsopi kedo pen ko-an safety lo nangli chemathatha? Diphu kedo hedi? Diphu kedo. Nang lason incident pholo ma, ajo nani kedam ahut? Non mat ke neli methang abangke pho ke pho phelang he. Pho phelang sitame kaprek kaprek atum aphan mane karjudun long he. Do lasi mane so-arlo atum aphan kosonsi kachiraikompo. Mane aman kachipiji aphan he. So-arlo atum mane lahai mathadamlo pute mane iman sa avedet asonlo kachematha dam. Ilitum ke non he jong ta borpung tarapung alam ki. Halahai ta. Hala puta konani non he jong ta do ko-an arta lo ni hala ili methang Karbi hijan amatlo. Lasi mane emethang le man chipipe pulote kaprek atum ke la-an sosilo mati di. Lalo. Lasi mane arloso atum aphan ta isi penlo pulote athe pinso atum det le ajo kedam nang pu kali, arloso atum ta pinso avedet adim pute arloso atum ta klem nangkok mati. Kalang, kalang. Lasi konani arloso atum non madam nangji tangho pulote hala ajo kedam along ta lason kesung chetonglok pulote arloso atum kosonlo. Lasi mane laso adim along ta mane eman chipithek nangji pu labanglo neli kamathadam abangke. Ilitum so-arlo atum ke ilitum non women justice atum ta kaprek kaprek di. KNCA aphrang KNCA nangdolo, women, non ke women justice atum forum atum nangdolo. Pulote ko-ansi alanglitum keklem kedam nangli kethekdam along ining kechethe? Non mat ke la women justice atum latum ta penang an chepangtang ke chepangtanglo he. Alanglitum keklem kedam ta mesen son mane mesensi thekdun longlonglo. Komane lason kesung pulote alanglitum kerapdun lason angtheksi thekdun long ke-ong mati di. Lasi alanglitum aphan ta mane chorolo neli ahin pen sitame he. Chorolo la-an sosi ako alangtum pangtang thunang mane lason kesung kepapho phedetji aphan alanglitum tame parjap thip nang pajalo neli ahin pen ta. Te nanglitum la non abangke women reservation ta non nangtum akota ta dolo, si lam la he. Non ke EM ta, ilitum hala puna Rina, ini Rina dolo. Lapen ke MAC abangke itum Kache Baideo di. Kalang. Non amat ke nangli matha ma, ansose do nanglang politics along sitame, ansose EM, CM, CM ta man mepin lang, man Karbi mepin lang, so-arlo. Kalang. Nangli matha ma mo arnisi Karbi Anglong CM so-arlo ta manji pu? Oh, jongsi arloso atum ta mane laso chepangtang, capable do ma nangli chematha ma nanglitum? Arloso pen hedi. Arloso atum ta mo unji ma laho? Jongsi chepangtang thip pulote mane maybe mane undet tahai. Mane undet tahai le he. Sitame ne kamathadam abangke non mat ke women's ke kompik lang mati di. Lasi ansose ako do nanghelang bang phothrok sitame do nanghelang pajalo non mai pinso si ke-ong mati di. Nanglitum matha ma, je pinso nangpakan aling si so-arlo kekan nangji pu laso le ang. Kali, kali. Do ma laso, kali. Society along non ilitum thekdun longlong. So pinso atum ke repik. Repik kalang. Isi lam le. Kematha ili di. So-arlo atum ke amena aphansi matha long. Amena, titi, oh, di, kalang. Isi lam le. Ta sopinso atum abangke latum ke kematha angkang pathe-o, di. Pathe-o latum. Latum ke rita relot. Relot. Isi lam le. Na, kalang nangli puta, oh, ahok lo. Lasi alangtum pinso atum si nangpakandet nangnak ma, nanglitum si thekdam long? Lalu along pen ke lasonsi mathadundun mane neli ke pho ke phodundelang he. Phodundelang sitame karjudun long lasonsi ke mane kisiman atum aphan ke mane lasonsi karjudun longlonglo. Mane arloso mane methang akam chok nangji, methang akam chun nangji pu ajoine po pinso atum kopima kipu. Mane kadokave aphan ke pudamde le he. Pudamde, aha. Sitame inut banghini atum ke lasonlo mane pima kipu mane arjunon nangphan akam ta nangpachunpo. Jo laso mane mentality ante, abang dokok. Mentality abang mane chak atum abang dokok ti. Tame labang ke ning dokde. Chelar nangpo. Chelar nangpo pinso atum ta. Chelar nangpo mane la-an kematha angkang chepathe nangnelo. Di, mane neli kemathadam le he. Mane arloso atum aphan tame jongsi a-right do pulote paklem nang, pachoklem nang ajat akam sitame. Non ilitum thekdam long, so-arlo atum aphan ke la mei along phapo, poho parvak dun aphansi arpu pichot iti. Arpu ke dopik. Arpu ke dopik. Di, politics along ta arpu dopik. Song along ta arpu dopik. Isi social organization along ta arpu dopik. Ta so-arlo atum aphan pulote la meeting ahut kaita phone lopo. Poho narvak dun chot tha pusi hang chot chot. Kalang neli ta ke. Kopi pulo laso po nanglitum kopilo discriminate tong chematha ma, mate kopi pusi nanglitum aphan ante laso arpu kaita nanglitum chepalongdun titi. Je sopinso atum pen equal equal pulo, ta nanglitum labangso kengkam along pi pusi chejordun vang mede. An mane pinso atum kedam kejoi, mane kedam kevang puno, keklem kedam puno, ta alangtum joi van muchot pu tong mane kachematha lone ma tong kopine neli la-an mang chini neli ta. Mane la-an kam keklemdundedet mati di. Amatsi lapu-an abang neli ta chinidunde tame poho narvak dun tha pu ke aphrang phrang mane neliphan ta nanghang abang dodolo. Lason sa mane nangklem dun tha. Ilitum non council along le langdamlo pulote, ilitum corruption ahin langdamlo pulote, forest department along punon, mate kaprek kaprek abibhag along punon. So-arlo atum abang mane alanglitum office along file palilo pulote alanglitum ke file abang genuinely nangklem pidunpo. Ta sopinso atum abang ke la arum abang, komarli sabu bak nai boho, sasu jun pupo, di kalite file ot erek. Lapuson ilitum theklong. Ta so-arlo atum so alam ilitum matha dam lin dam elo pute. So-arlo atum sincerely kam keklem abang ke, so-arlo atum si ilitum kethek abang ke-ong. Laso. Di, mane so-arlo atum abang, mane asetin asai sitame klemvet damvet ajatsi, so-arlo atum abang di mathavet. Di, ta sopinso atum abang ke laso ahin abang do. Do. Pulote so-arlo atum aphan laso responsible non ke isi alam lo society along jongsi ilitum aphrang nangji pute. Itum Karbi akhei atum ta society along aphrang nangji pute. So-arlo atum ta kengkam isivet nangpo. Isivet. Sopinso atum ta laso kematha abang do nangpo. La so-arlo aphan ta arpu pipon nangpo, so-arlo atum pensi ilitum klempon rapet nangpo, kalang, dam rapet nangpo di. Ajat organization along punon di. Oh, lason pulote ilitum akhei ke chingthur rapetpo. Chingthur rapetpo. Ta non jongsi discrimination det. Lake so-arlo lahan ke pekpon nanglo, lason, lake un-e. Un-e, un-e pupon pubompo, laso abang ke, nangtum abang ke, mentality ta down bompo. Te nangli ahin pen ma pilo puji laso pu ta. Lalo mane neli matha dam ke lalo kadokave aphan sitame hedi. Sopinso atum aphan tame he. Mane neli ahin pen kachiningrilo. Mane ajat asai along sitame hedi. So-arlo, sopinso pu mane chebhak nangnelo, mane klem rapet, dam rapetlo pulote mane ajat asai ta chun rapetpo mati di. Ne arpu nangpiponlo pulote, mane kosonlo, pinso det le kethek pu kali, arloso atum ta kethek do mati di. Hadi hala kethek atum aphan abang ke mane arpu piponlo pulote alangtum ta kopima aning kehang ason mane kepachunji ason mane alangtum ta success po mati di. Lasi laso along mane cherap chetolo pulote mane isivet klem rapet dam rapetlo pulote anke chun ta chun rapetpo. Ahoklo. Lalo. Ahoklo nangli pu ta. Athema ilitum society along langdamlo pute women atum keklem dam. Jasemet ilitum langdam ma. Alanglitum non self help group. Di? Karbi Anglong, Karbi akhei atum ta so-arlo atum self help group kangpu pen. Penang an ale chethek ponlo lapen isi unity ta dolo so-arlo atum angbong lapen ako alanglitum keklem dam. Tangka maha kabirti pen chenglok di. Pupu chechongthui vangve. Di, sopinso atum ke di president nangji pupo, di arpu nangji pupo. Arpu kachithi ta do. Arpu kachithi ta dopo. Lapen ilitum ke sopinso atum ke kachethak abang, laso culture abang thepik. The, oh. Arlo asong ahin punon political along punon groupism pen chenglok di. Lasi ilitum sopinso atum ta laso ahormu abang avedet nangpo. Di. Mami jongsi lead bom pulote. Di, chingki chethan pen, sitame kaita isi chingki chethan pensi solution abang van nangpo. Van nangpo. Joi joi pen pulote laso kachethak ajoine si penang an asong ke, kekrep asong si thekponlo. Lalo. Ahoklo, lasi ilitum labangso kematha abang ke chikirla nangpo. So-arlo atum ke ilitum akhei lo, Karbipi pulote ilitum angjir lo, ilitum ani lo. Ilitum ta alanglitum aphan ta ilitum koson ma emena ilitum hijan, sopinso hijan ilitum keklem pon dam rapet. Di, son athaksi ani atum aphan ta ilitum arpu pipon nangpo. Klem rapet, dam rapet nangpo, chingvai rapet nangpo. Lalo. Sitin organization along sitame manpower, sopinso atum power pu alam kalilo. Namang equal kado. Equal. So-arlo abang matha nangji. Lapen ke ilitum langdamlo pulote so-arlo atum si penang an di kethek keri ahin punon ingtuipik atum ta do. Do. Ke alanglitum ke Sopinso chelongledet atum ta dodo. Thekthu ongte. Itum society along Karbi ariso atum abangke di thekpo, aphi chiruju ti atum ta do. Chiruju in kalang, lason titi, acha thek nak titi, di. Hala jirpo circle along chedondundetpo, ahor nangkejun pen chenglok, di. Apor abang phalangno. Phalangno dak. Oh, ke. Amena keng charjapji aphan bor-i abang pada titi. Lalo. Lasi penang an ilitum theklong. Delhi charlidun puji. Delhi pen vangdet ke anke rong chilut chokpo, aphi ke kai ateng, so chenang mandet titi. Di, isi apor si standard che-maintain chok. Laso apor, mane hadak kedo angko. La-an chot titi. Lasi ilitum matha damne, ilitum kematha abang pangtuipik nangji. Ilitum ko-an ma kematha pangtui un, la-anlo ilitum ta hadaksi le kengkam chejor unpo. Jongsi kematha, jongsi ilitum pabihek pote kengkam adak matlo. La ahoklo. Penang an ilitum lam chingki chethanlo. Ilitum so-arlo, sopinso angbong, ilitum society alam sitame ilitum chingki chethanlo. Lapen ke non puthot nangli career alam chethan nang. Nangli koson pensi mane lamarjan along cheparjanji pu aning kevanglo, mate kechengsi lamarjan pi vanglo? Kechengsi lamarjan ke neli amo pen ta ning, mane lamarjan abang ningjejelang tame, hala kechengsi abang ke hala Lipson mo pen ningje-etlo ma didi. La nangponlo, album amen ta chitengnedetlo jo arni dingthu-ong ma. Kadokave pen nangli ke 25, 26 to soselo bo? La-an ke dopo bon. La-an ke dopo bon. Te lamarjan ke pipi abang nangli shooting? Lamarjan ke neli ke film abang ke penene lang tame short movie abang mate klemlo, hini kethom klemlo. Isi abang ke hala Arni Keme Production along Mir pu he. Na Mir short movie hala klemlo. Prince Engleng pensi klem hala daman. Te artist angbong pen, artist angbong pen komat penlo, mane klemrap mesen? Rupjili, mate Malin, mate Malin Ingtipi, Malin Tissopi, dopik mati. Komat penlo nangli, mane, keklemrap menai? Female pen. Female angbong. Female angbong pen. So pen ta klemrap mesen. Mane nelitum laso arlo atum ke anuttin ta mane isivet lo ma didi. Amatsi keklem kedam mane jok pen chetonglok pusitame kachingki kachethan ta mane ephong ateng lo. Lasonsi mane ajat ta pima dorde phophe mane ke pini laso color avedet. Mane hem pen chevan-et un-edet titi mane didi. Kalang. Mane ke lason avedet pon to non ko neli enpo pon son chepachoi seroi sitame hedi. Mane chipu vangve. Amat klemrap mesen kadokave pen ta. Ante la male ke actor angbong? Actor atum pen ta non ko abang ke klemrap mesen kadokave actor pen ta. Neli ke klemrap an ken. Pine shooting bom ahut pine incident dolo ma? Chingkoi padup padap nane shooting bom ahut camera theng papi. Lason do dolo. Dolo. Chingkoi paphit paphat lason ke dolo mane. Chibong do dolo ma? Kechebom abang kavelang he, sitame klempo. Ha, kosonlo, kai pen chechinine tet titi mati ajak atum pen ke. Kai pen chechininepo nonsi pu chetongpo. La iri che-ot hai he lason pa he di. Lason mane che-ot paplut paplat he, lason do dolo. Oh, lalo, lalo. Lason do do, lason atum abang ke chingnek ta memepo. Lason jalo. Te production angbong, komat production aphansi nangli non mat ning chethedamlo? Production angbong pen. Mane dobom helang pu jat abang he. Mo seme dobom helang. Mate alanglitum klemdam mesen. Angthek nangli chetheklong mate. Ma production lo heavyweight. Mane non mat ke along tin na production keklemdun ta he. Keklemdun mesen sen saide lang. Neli mane laso production, laso production pu abang ke mane ladaksi keklem me pu jat abang ke mane anuttin aphanta klem mesen saide mati. Sorsar athai ave. Te choreographer angbong ke? Choreographer angbong tame sob pen ta mane klemrap mesen. Sob choreographer pen te. Mane alangtum pima ke nangketoi lasi klem klemlo mati di. Anuttin choreographer along ta lasonlo mati. Amatsi anuttin aphanta lason jalo. Ante ilitum ke aphrang nelitum shooting ahut abang ke aphrang ke non ason son isi alam le. Aphrang nelitum shooting ahut ke neli Serdihun lapen Thong Nokbe serial nelitum shooting ahut lason ba kali tang Basanto Das atum pen. Akhai Dhoniram Tisso alangli apro kene Doordarshan along tender kelongdun amatsi laso shooting nelitum. Sa nelitum shooting bom ahut ke kaprek alam Assamese society atum along dolo ha, Assamese a-film atum along. Ta ilitum Karbi atum along abang ke halaso abang avelang. La jasemet ilitum la Longki atum laso a-section atum abang avelang. Di, non abang ke latum vangdet pen. Ilitum a-Karbi Film Society along laso a-team vangdet pen. Non so Ricky, Ricky di. Ilitum pu nangkoklo, ahok alam de, ahok alam lo. Ricky atum abang ke sopinso nata 50, so-arlo nata 50-50. 50-50. Dei, latum kechingki chethan na, so-arlo atum ateng. So-arlo atum ateng si nangchethan tha. Kemat punon aning, punon kematha, mentality punon hai, mentality ada ajakong pinso asonsi a figure ke dopo. Dopo. Tame arloso si aning abang ke kaita chethabe. Kalang. Latum vangdet pen, latum le dolo pulote isi, non shooting bom ahut isi unit along kaike mata chingnek chingni, te latum aphan. Latum vang pen kopilo nangli chethekdam long ke? Latum vang pen, kalang mane neli kachethekdam long mane thangta puthai ave he alangtum ta mane pudamlo puta aning kehang kali mati. Kalang, kalang. Aning kehang kali bang arnam si. Mane alangtum aphanta kepilo. Aning kepaprek pusitame arnam. Kalang, kalang, aphan si pudam nangkok lo he. Ahok lo, ahok lo. Alangtum aphan, mane alangtum ta laso ateng chemanji pu ajat ke alangtum ta bihek pen ke chechinine lo mati dei. Lasi thangta pudam thai ave chingki kachethan atum aphan ta mane, korte asonsi chingki rong titik lo lasi. Oh. Nelitum ta. Nanglitum bor belo dei non ke? Bor be, bor be. Aphrang e latum avedet nangkok, latum society abang avedet nangkok. Nelitum film shooting ahut, arloso ni apor papadam. Cheturok titi. Cheturok. Ta non alanglitum ke, non adin akai ke latum ta non ke film society, film a line along, artist a line along penang an alangtum makeup artist pen chenglo, choreographer dei. Alanglitum penang an vang. Alangtum ta thek sersar ke. Choreograph ta kuri thek o a. Oh. Makeup le puta makeup ta langmesen san thek sersar. Te nangli favorite ma lo? Latum angbong. Latum angbong pen he. Oh. Non ma. Rinki ma, Konok Bordoloi ma, mate Longki ma. Non ma Longki pen si chingki ver ting itu. Oh, Longki pen, oh. Non. Senior ta senior lo dei alang. Senior lo bon alang ke he. Tame non non ta mane nangchingki alangphan makeup ta neli hangver ting mati. Non. Koson ma alangli makeup ke? Alangli makeup neliphan ke na, mane chemilai. Chemilai, natural lo. Oh. Ante director angbong nangli favorite ma lo? Ma lo keklem kedam mesen director alangli jongsi nang direct do pulote nangli keklemdun ning chetheklong ma lo? Non mat ke hala Sir Production along keklem Jorson Bey hedi. Alangli keklem an ang mane nang ke direct a video an abang ke mane langmesen. Professional. Oh, professional asonsi dambom ili Karbi along pen ke he. Karbi Film Society along pen ta along kaprek abang ipudam de sitame non ili Karbi Anglong along pen ke alangli keklem abang ke professional si dambom. Very good. Te la cameraman ke? Cameraman ta lalo la Basistha he. Non mat ke la Basistha ke-ot mesen la. Oh. Mesen mane mesen thekser. Oh. Mane sopo arta avepin lang seta. Open kipu la director pu ta la ta arta avepin lang he. Sitame arta kejum pen ke thekser sar lo. Alanglitum bai paprang o hilang bon an arta kave pen ta lapuson thekser mati dei. Pulote arta do-an o pute pan so sisi paprang hilang bon pusi mane neli ning thedamlo alangtum ta. Kali ahok lo. Oh, penang an alam ilitum chethanlo dei. Lasi nangli life along up down ke dolo. Anuttin a life ta up down do dei. Arleng the mandet pura up down avedetji pu kali. Kali. Depression na keso ta do titi. Pen life ke up down. So laso life up down along sitame nangli kai along, kaike mata nangli along nangcherapdun ve. Nangliphan jakong orang pen chenglok, advice pen chenglok, dei bidi suri pen chenglok, nangliphan kaike mata nangcharjapdun ve. Nangli along. Komat abangphu bangphi aphansi amen en nangtum? Neli ma. Neli along, neli kai mane ha bihek pen nangkarjapdun mane nangpathe nangpading, kipudamlo pulote ripak plengple pen lo pulo mati. La aphrangsi kechoro kangtung ke neli ke neli pai pen neli po aphan henlo. Oh, so sweet. Neli pai pen neli po henlo, mane latum aphan ke mo ne chilot kipu mane archo kor chohang alam kalilo he. Tame ha kithir anta ne alanglitum aphan abang ke chetengne un-elo. Alangtum nangkangkhon ke. Athe non pu anta nelitum aphan nangpasung krung pave pen la. Oh. Nangpasung krung la ekdom nangpachiru ba ekdom nangpachohang nang nani nani hajira nangpadun nang pu kave mati. Keporhi sek puno ejat puno ta. Pen laso pite thulang, neli ong, neli ni. Amen ke son? Amen ke James Rongpi. Oh. Neli pai chiklepo. Oh, oh, oh. Akibi la he. Supportive. Oh, mane la non laso sa kechoklem dun anta neli ongsi mane avarsai nangkepiponlo. Oh. Non neli klembom asai ta hedi. Neli ongsi avarsai nangpiponlo lapen advice ke mane neli ongsi nangpipilo. Nelitum aphan abang ke. Oh, chorolo. Te nelitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan nangli dialogue, ning kangsamnei dialogue, to, deliver tha. Ning kangsamnei dialogue he. Pi a-dialogue si nangli ning kangsam, pi dialogue si nangli, laso dialogue le ningjelo pute rat atum nangchini. Movie along. Movie short along. Movie along. Pi abang lo dialogue. Pini dialogue do-ikbo, ning do-ikbo. Ning ave. Ilo ne klem klem ke lo. Kat pen dang de lage bo. Pitong ne klem klem ne. Oh. Chok chok. Ante non nanglitum ke di isi alam artist angbong ke, alam arjan shooting lo pulote. Ma alam arjan shooting tedet pusitame nangtum kaita, mir apu asonsi kaita do-et nangji. Yala. Athema nangli raje, mesen nangji kakita. Pulote nanglitum chiklo jon along ko-an expenditure damdamlo. Nangtum, makeup pen chenglok di. Athema nangtum pen non hormu chiri nangkok. Kala. Lake ahok alam. Te nangli expenditure kosonlo nangli che makeup kap ke? Neli, lapen mane makeup ho abostu hedi la shooting hon he. Shooting hon si makeup hai ke kori dun chocho titing mati di. Ini lapu hem kedo ke use ke, body lotion use po, cream, face wash, la-an chotlo. Oh. La-an chotlo ke use. Oh. Anpar ke la ichu aphan pate serum use po. Oh. Anpar la parlor damdam he, la shooting jotet pen pute la foundation lahai nangkelogai apot he. Laso apot mane imahang thak sosa titing mati di. Laso apot clean up kori damdam parlor lo. Lahai an chotlo clean up kori dam lata dam-o-e mati. Lahai an chotlo. Te kosonlo Langlokso arat atum pilo nangliphan nangpupu ke? Langlokso arat atum na prang prang mane neli klembom ahutlo pulote mane hala pulom ke shooting pulote mane shooting abang avelang anpar kelun kelun ajat punoi ta lun kelun ta Sonjit Ronghang pen Sonjit Ronghang ke kalang mati di Langlokso pen lo. Langlokso. Ma alangliphan ta kechoro pipon pon ta Langlokso asor he. Kechoro pipon pon pen neliphan ta mane laso dhu ta nang kechoro ke nangpipon pon neliphan ta he. Oh, oh, oh. Lalo. Ahoklo lasi Langlokso arat atum labangso, interview jongsi lang pulote nanglitum non Son Son Ronghang, Sangho Sonjit Ronghang, pen alangli, Hunmili, alanglitum Son Son ke athema nanglitum ahavar pensi alanglitum ta nangthe nangdinglo. Kalang. Lapen ke nanglitum aman pen, Langlokso aman pen nanglitum, alanglitum si non, nanghor pibomlo, lasi nanglitum same kakita ahirjume pajirdunlo. Kalang. Penang an alam ilitum chethanlo, apor alam ta do. Lasi nangli kejutsi, nangli artist atum aphan, non, kevangmi artist atum aphan. Di, non abang ke reels pen sitame penang an, chepafame atum dolo. Reels pen sitame penang an ta di, monetize ta dolo. Di, kalang. Lapen ke reels pen penang an kachethang atum ta dolo. Reels pen ta ako lamarjan along, cheparjandun along abangphu bangphi ta dolo. Pulote sitame artist atum pulote kopi pisi, klem nangji, pi pisi professionally matha nangji. Laso alam aputhak nangli ovi kimi atum aphan jasemet la lamarjan along kevangji, kangtung atum aphan. Pilo nangli ahin pen advice. Lalo, kadokave, ovi kimi atum jongsi nanglitum cheparjan along mane nanglitum kengkam chejorji pute lalo, nanglitum min kamatha nangji alamthe abang ke lapulo. Nanglitum jongsi, cheparjan ingtung pulote lam ta arju un nangji mane politics ateng lo. La, lamarjan ke cheparjan ke. Athe komane atum ke shooting longlo pute ajat a-rules doji. Kachiru, kangnek, kaheno, sab chonghu chonghi lahai anta dolaplo, ladak ke. Kali nanglitum anta klem longtanglo mati de. Klem longtanglo. Lasi mane laso rule along mane kaprek rong, mane rong atum ke, keseman atum ke mane dodo. Ne kanghu a-rule lo mane kechokche adim longlo pulote aning dokdedet titi lasi. Mane laso adim along mane nangkipu ajak mane meme henono comments nangkepi lahai ta mane charju un nangpo. Oh. Ladak klemji pulote. Arju un nangpo, mane dothip nangpo setame lalo pulote nanglitum ansose mane aphrang, dam unpo, po. Dam unpo. Ahok lo, neli, ilitum akhei alam si ilitum chipu damlo nang, ilitum ke, asitin along ta ilitum ining kiding abang, ilitum, labangso, jutang abang, ilitum, mane kavedet asonsi thekponlo. Ilitum kulat le chubidun sitame, rong kulat chubidun-i pu ahem abang kimpo, aphi ke kulat bidundedet. Bidundedet. Anke nang suri kep atangka pu masi panahokdet, achek bikroi kroi po bikok lason ado. Lapen aphi ingpudunpo, chiklo jon jonni abang ingnipo, so aphi ako di, lason lobuk si, titi. Lobuk. Lasi, asitin along sitame ilitum ning chepaningding, kenangsot ning chepaningding helo elam, khei, ilitum akhei ke paphrangji. Lasi lapen bepar beha ahin punon, ilitum lam arjan ahin punon. Asitin ahin along sitame ilitum ning ding abang si kenangsot. Ning dingde pulote nangli asitin ajai mek along ta nangli chunche. Lasi alangli kipu ta ahok lo, ilitum mame juno jume nangpu pu sitame ning chenede nangji. Ilitum alanglitum kepen le ilitum kerengji kali. Kali. Ilitum mena, di? Mena, charjap mena nangji. Charjap nangji. Lasi nangphan ilitum bangso apor nangchipidun thekpon nangliphan choro parlo lapen nangli kai hedi. Kaike mata lapu kangnek kangni pen, lapen alir alon pen, lapen ansose nanglitum hemtun sitame rengdok rengni, di, sok sang rantik pen bari bithung ansose pangcholo nang. Pen nangli sitame Karbi akhei aphan lam arjan cheparjandun pen elam aki ansose pachanpon, ansose keklempon thekji aphan nangliphan sitame ranam pajirlo. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipi pen ilitum labangso ajai mek ingtonpon ik nang. Kardom. Kardom.